Nah, nane ite bahas pire kelueq kecamatan saq araq oleq Lombok Tengah. Aneh, sai saq ketaun semeton, coba sebut kecamatan embe oleq side ni. Nah, up juluq. Nah, nane temulai oleq foto-foto kecamatan oleq paling daye. Coba nggih, saq pertame mungkin oleq Kecamatan Kopang. Ni aran Kecamatan Kopang, tebait gambar leq kantor camat ni. Kantor camat Kopang. Sai ndeq ketaun Kopang, araq Longtun leq Kopang tu. Terus jok Kecamatan Janapria, nu Janapria bedoen kabah. Kabah Janapria. Araq bedoen duren, aran durian. Terus Batu Keliang, Batu Keliang no araq aran sade, araq aran Bali, Baru Bali, Pekan Baru Bali ketaun. Terus Batu Keliang Utara, air terjun Benang Setukel, Benang Kelambu, ye araq leq tu, terus Air Buka endah. Terus ojok Kecamatan Praya Tengah, sai ndeq ketaun Praya Tengah, dait Praya Kota, jauh ntin asing, waktu araq kantor bupati endah. Leq Praya senien. Terus kecamatan ape endah saq ndeqman tesebut ni saq araq oleq Lombok Tengah? Badeq ni Kecamatan Praya Timur. Praya Timur no bersebelahan kance Pujut. Ape ye lueq araq leq Praya Timur ni? Sai oleq Praya Timur coba komen bae semeton. Nah, Kecamatan Praya Barat, Praya Barat ni siq lueq tempat-tempat wisata oleq tu Praya Barat. Praya Barat dait Praya Barat Daya araq Selong Belanak ketu, ye bedoen hotel Selong Selo oleq tu. Terus kecamatan ape ndeqman, Kecamatan Pringgarata endah leq Lombok Tengah ni, Pringgarata dait Kecamatan Jonggat kancen diriq. Lamun Kecamatan Pringgarata, sehingge total-total araq 12 kecamatan leq Lombok Tengah.